Атын солуннарга Амма-Суол качактамы эппиэтинэстээх тэрилтэ улууска суолу-ииһи тутар биир тутаах тэрилтэнэн болар. 1999 сыллаахха тэриллибит суолу тутар-өрөмүөннүүр учаастак бүгүн 6 тахса үлэһиттээх улахан тэрилтэҕэ кубулуйан турар. Күннэргэ Аммасуоллар сүрбебе сыллаах үбүлүөйдэрин чэрчитинэн инники былааннарын дьууллэстилэр Итиэннэ үлэни хамнаһы сырдатар сайды солун солон ден кенигени сүрәхтәтләр. Амма районугар суолу-ииһи өрөмүөннүүн тула кепситиһиге быйылгы сылга ытыллыбыт үлэтүмүктерин таардылар. Итиэннэ 2-нчы уонага сылга ытыллыктаах саха сирен народтарын оннютугар дери аян суола тупсарыгар тоох үлэлэр баралларын дьууллэстилэр. Предварительно така манна амалугар темиякачы объект көрөн турабыт. Ол курдукта аммачогагар примерно ремен быһытнан бии. Аммага кириге амматтан таксыга чапчалган түгөр бөтүн суолугар бихими качы көрөкпүтүн багарабыт өрмөнгө. Аммасуол тэриллибите хүрбебе сылын белетен үлэһит жонун үлэтин хамнаһын сайды суолун солон ден кинигега түмен таартырда. Материал комулутугар кихи тугу белетенетер боллагына бу архив материалларыгар онна кагыттарга хүрдэ хагаяк материал бар бит олихин хүрүннән жон ахтыта бу жинакты бу тух болан аспыта тынак тугулар кепсәтилер. Жөрөкүн бастым лелях коллективка мактал суруктары улус республиканы гарадыларын туттардылар. Лия Станиславская, Рустам Пуда, филиал Ыткин, Саха телевидениете, Амма.